tocó vivir esto ahorita como una experiencia que nunca, es la primera vez que vengo a esto. Yo soy de Puebla, no soy de acá de Guadalajara. Y tengo muy poco acá, en 1 año y medio. Y todo lo que he vivido, lo que he hecho aquí en la empresa, que me ha brindado sus puertas, bendito sea Dios, he salido adelante, ¿verdad? Entonces, me he encontrado con Dios. Me impresionó mucho la película que, que estaban pasando al principio, luego lo del padre. Yo no conocí tampoco a mi padre, o sea, tuve un padre que desgraciadamente fue desobligado con nosotros, con mis hermanos, ¿verdad? Y todos tenemos problemas, no nomás, yo creo que no nomás nosotros, y todos necesitamos de todos, por eso estamos acá. Si no, no estuviéramos acá, porque con la ayuda de Dios, que nos bendice todos los días, y que yo realmente rezo porque me vaya bien, que me cuide, que me proteja, y yo creo que me ha bendecido porque tengo limpia mi conciencia. Así es que yo les agradezco todo esto, y lo único que voy a hacer es echarle ganas a mi trabajo. Me gusta mi trabajo y estoy aquí. Esperamos que se vuelva a repetir otra convención como esta y que me haya invitado. Pues gracias a todos, que Dios los bendiga, y a que lo bendiga a mí también, a mi familia.